Nunaqarfinni inuussutissarsiutit suugaluilluunniit qanoq siuarsarsinnaaneri pillugit ulluni makkunani Kangerlussuarmi nunaqarfiit sinniisorpassui ataatsimeersuarput. Ataatsimeersuartoqarnissaa sioqqutitsiarlugu KNR TV Qeqertarsuatsiaaniippoq. Tassanilu nunaqarfimmi aqutsisuni siulittaasoq nunaqqatini sinnerlugit ima kissaateqarpoq. Tassali ataatsimeersuarnerup siunertarisaa nunaqarfimmi siunissami suniarpugut. Taassuma ilisilersueqataaffigalugu peqataaffiginissaa kissaatigisatta annerpaartaraa. Taamatullu taarusuppara soqutigalugu immikkut, soqutigilluinnarlugu immikkut soorunami ataatsimeersuarnermut soqutigisanik tikkuagaqarluta arlaanniluunniit oqaatigerusuttoqarluta anguniagaqarusuttaratta tassa Nuka A/S-imut tunngasut taakkua aamma eqqumaffigeqqissaarniarpagut taamatullu ineriartortitsinermi tunngasut sanaartorneq eqqarsaatigalugu. Nuummeeqqammerpusi, tassaniuna suna sammiartorlugu? Tassa Nuummeeqqammerpugut Kapisilimmiit peqatigalugit nunaqarfimmi aqutsisut pisinnaatitaaffii anginerusoq tiguniarlugu ataatsimeeqatiginnikkiartorluta. Sooruna nunaqarfimmi aqutsisuni pisinnaatitaaffik angineq tiguniarsarigissi? Tassa isumaqaratta nunaqarfimmi aqutsisuni pisinnaatitaaffimmi anginerusumik tigusigutta suliniarnitsinni innuttaasunik qanimut suleqatiginninnissarput pitsaanerusoq angisinnaallugu. Tassa tassani aallaavigaarsi aaqqissuusseqqinneq nunaqarfimmi aqutsinermi. Ukiut arlalinngorpummi atuutilernerat tamatuma. Piviusunngortinniarneri makku peqqussutit kigaappa? Ja, taamatut oqarsinnaavunga tassa Inatsisartut 94-imi inatsisilernermikkut nunaqarfimmi aqutsisut anginerusumik pisinnaatitaaffeqalernissaanut kommunalbestyrelsimut suleriaasissanik suliaqeqqusipput. Taavalu taakkua tunngavigalugit kommunalbestyrelsi malerivagasseersimavoq nunaqarfimmi aqutsisut suleriaasissaanut malerivagassaat. Taakkulu oqaatigissavara maannakkut atiititikkiartuaariartorneri kigassimammata. Imatut nunaqarfimmiilluni kissaatit piviusunngortinnissaa aamma kissaatiginartuaannartarami. Ilissi Nuuk Kommunianiikkassi taassuma kommuni imaluunniit pisortaqarfiit arlaat ima INI A/S-ikkut assigisaatalu suleqatigineranni piviusunngortinniarneq qanoq misilittagaqarfigisiuk? Tassa maannakkut oqaatigiminaapput una inatsit nutaaq tunngavigalugu piviusunngortikkusugaluakkat, arriissinnaasarnerat taanna miserratigisinnaanngilara. Ilinnut isumaginnitsumik ilinniarsimasumik maani peqarnissaq. Taanna maannakkumut suli amigaatigaarput. Ilinnut isumaginninnermik ilinniarsimasumik peqarnissaq. Maannakkut pissutsit qanoq ikkami taassuma iluani? Maannakkut tassa allaffimmeertarput Nuummi pikkorissariarluni ilinnut isumaginninnermut tunngatillugu tigummisaqarallarpoq. Akuttunngitsunik nuuliartarpoq. Isumaginninnermut tunngasunut assigiinngitsunut pikkorissariartorluni. Ukiut qaninnerit eqqarsaatigissagikkit soorunalimi uanga maani peroriartortuaannarsimavunga aamma inuusunnerama tamaat maaniissimallunga. Maannakkumut suli maaniillunga. Tassa maannakkumut inuusuttut maaniiginnassaginnut aamma assigiinngitsutigut sullivissaqartariaqarput maaniittariaqarani. Tamakkua aamma kissaatiginartut annerpaartarivaat. Maannakkut qiviassagaanni sineriassuarnut tamarmi ajornartorsiutaasut aammalu tusartuagarput ilinniartitsisussaaleqineq. Maani aamma atuuppoq. Taava tamakkua patsisaallutik tassa imatut eqqarsartoqarsinnaavoq inuusuttut assersuutigalugu Nuummut nuuarnerusasut pissutsit taamaaginnassappata. Taanna oqaaseqarfigiminaatippara kisiannili soorunalimi Nuummut suliffissaqarami taakku assigiinngitsut inuusuttorparujussuit aamma maannakkut Nuummi najugaqarput. Taavalu kissaatiginerpaatittaraluarpaa maani najugaqarnissartik suliffissaqarani. Tassa inissaqarniarneq eqqarsaatigigukku maannakkut soorunalimi aamma inissarsiortoqarpoq. Tassanili INI A/S maani, INI A/S-ip suliniarnera uagut pulaqqaviginnginnatsigit ajornartorsiutaasuttaasinnaavara. Sorliit ajornartorsiutaasarami? Tassa maannakkut soorlu siornatigut kommunit tigummigallarmagit taamatut ininnut nakkutiginninneq eqaannerusumik aaqqissuisoqartarpoq. Maannakkullu INI A/S tigumminnilernermigut INI A/S suleqatiginiarnera miserratigineqarsinnaanngitsumik ungasippoq uagutsinnut. Najugaqartuulluni ilaatigut kipiluttunartaqaaq. Soorlu uagut assersuutigiinnerami maannakkut sivisoorujussuarmik utaqqivugut inigisatta iluarsartuunneqarnissaanut. 99-imi juullip tungaanut maaniittoqarmat INI A/S-iminngaanniit pulaarneqarpugut. Taavalu neriorsorneqarluta januaarimi iluarsartuunneqassasoq. Kisianni maannakkut suli tusagaqarfigeqqinngilarput. Suut ajoqutaagami? Nateq iluarsaassaavoq, uffarfigut ajorput. Kisianni maannakkut suli aaqqiivigineqanngillat. Assersuutitut taaginnarpara taanna ersarippallaaqimmat. Inuussutissarsiut eqqarsaatigalugu aamma Paamiut Kommunianut ungasinnginnassuk. Saattussanik maani tamatigoqarnissaq qanoq isumaqarsimaviuk? Tassa soorunalimi aasaq Paamiut tunitsiviusoq maani sikorsuaqarnera pillugu maaniissimavoq. Taavalu nalinanngilaq eqqannguaq saattussanik peqaqisoq. Taavami tamakku atorluarnissaannut ilissi arlaannik eqqarsaateqarpisi? Tassa nunaqarfimmut aqutsisut ataatsimiinnitsinni ilaatigut taanna eqqartuiffigillatsiarsimavoq kisianni itinerusumik pinagit. Taamatullu soorunalimi maani tunitsivimmik pilersitsisinnaasuuguni saattussat eqqarsaatigalugit, tunisassiassaaleqinavianngillat, taanna qulaatiginngilara. Imatut oqartoqaraangat, pilersitseqarsinnaasuuguni. Taamatut oqarneq kinguneqartariaqarmat ilissi tamakkua kissaatigissi piviusunngortinnissaanut saattuarniarneq qanoq piviusorsiortigaa eqqarsaatiginngilara. Maannakkut piviusorsioqqissaartumik siunnerfeqanngikkaluarluni kisianni maannakkut uanga eqqarsaatersuutigisarsimavara. Tamannalu naatsorsuutigivara aalisartut peqatigiiffiannut apuukkumaarlugu. Taassuma isimmap aammalu inuutissarsiutit nutaajusup ineriartortikkiartuaarnerani peqataasariaqartugut. Tassami nalinanngimmat avataatiginnguarput eqqannguarpullu tamakkoqaqisoq. Kommunerisami nunaqarfiit illoqarfiullu sutigut tamatigut qanoq attaveqaqatigiinnerat suliat iluatsinnissaannut apeqqutaasaqaaq. Qeqertarsuatsiaanilu Nuup Kommuniata immikkoortortaqarfiani sulisut sisamaapput. Pisortaallu oqaloqatigaarput. Ulluni makkunani maani suliffeqarfiit eqqarsaatigalugit inuit suliffissarsiortut qassiuppat? Tassa maannakkorpiaq tassa angutit qulit taavalu arnat marluk. Suliffissaaleqisut tassami suliffissaqanngitsut ipput kisianni taakku sulisinneqarput mandsimi atorlugit angutit taakku qulit. Piniuserivimmi taakku suliaqartarput aasaq piniutaanut iluarsaassillugu. Manna aamma ini eqqarsaatigalugit aamma tamaani tassa pappialarsorneq ilaa aamma ingerlappasi. Suu tassa ini sullipparput maanngaanniit tassa inissarsiortunut taavalu aamma ininut iluarsagassaneqartoqartillugu maanngaanniit aamma isumagisarput. Tassa ini attaveqarfigiinnarlugu. Tamaani inissiat illit naapertorlugu, isuma naapertorlugu qanoq igaagit? Tassa inissarsiortut maannakkut tallimat immaqa missaaniipput. Tassa amerlanerulaarput. Kisianni inissiat attartortittakkat pingasut qanittukkut inittalerneqartussaapput, taamaalillutillu immaqa inissarsiortut tallimat, sisamat tallimat missaaniiginnissapput. Naggataatigut Nuuk Kommuniata manna immikkoortortaqarfimmagu ulluinnarni attaveqatigiinniarneq Nuuk Kommuniata qanoq ippa? Tassa ajunngitsumik attaveqarfigivarput. Tassa telefonikkut, qarasaasiakkut, taavalu faxikkut, taakku atorneqarput. Aalisarneq piniarnerlu inuussutissarsiutini nunaqarfinni pingaarnersat ilagaat. Aanalu Qeqertarsuatsiaani KNAPP-meersoq. Upernaaq manna imaluunniit ukioq tusarparput arnarlunniarneq siornatigumut allaassasut tusatsiartakkat tunngavigalugit. Maannakkullu ullut kingulliit tusakkagut soorlu pitsaanerulaalersutut pissuseqarput. Tassami maani arnarlugit pitseruttoraangata pissarsisartorujussuugamik aalisartertagut imaluunniit tamatta. Killeqarnissaat takorlooruminaapput. Soorlu maani aalisakkat tammarnerisigut ukiuunerani inuuniapiloortarnerput. Soorlu taama oqaatigigaanni pitsaaneruvoq. Ukua aalisarniartertagut uukkanik eqqaassanngikkaanni. Taakkua piffissami soorlu arnarlunnialerneq killilersornissaa tujorminassaaq. Ulluni makkunani sunniarpisi? Tassa uugarniarput qassitinik taamaalinerani uukka pitseruttortaraat tassa. Kusanartarami kisianni april ingerlanerani, ingerlalernerani suffereraangami nerpii qularnanngitsut imerujuttarami tassami. Sanigertarami. Maannakkut tassa kusanartumik suluppaakkanillu tikiussuipput aalisartertagut. Taava puisi maannakkorpiaq marsinaalernerani nunap sinaani avasissumik qularnanngitsut aamma silarput soorunami nalerisimaannarneq ajorami. Tassa ukiorpaalussuarni taamatut oqaatigigaanni soorlu ukiut kingulliit puisit amii inuuniitigaagut imaluunniit uumassitigaagut. Ajoraluartumik tikillugu eqai amerlanerpaarpaat igiinnarneqartarput. Tujorminaqisumik. Soorlu Nuummi ungasialaarnerput tunngaviulluni immaqa ajornakusoortoq. Kisianni uanga sila atoruminarsigaannga natserni avannamukaassuilertarpunga una angallat atorlugu. Umiatsiaat. Ukiuni kingullerni. Taava taanna fabrikki oqartarneratut maanga nunamut angiguuttoq. Pilersikkatsigulu inertorlu tassa aalisakkat tammaramik. Taannartaa kipiluttunartorujussuaq, tassa naalliimminartorujussuaq. Taava soorunami piginneqatigiiffittut ingerlaqqissinnaajunnaarpoq taamaalillutik. Maannakkummi Nuka A/S tunitsivia qanoq igaasiuk piniartukkormiut? Tassa Nuka A/S taanna oqaatigereerikkattut, soorlu nutaatut siulersuisoqarnera imaluunniit immaqa misilittagaqavinngitsunik aalajangiisarneq. Nuannerpianngikkaluarpoq kisianni tassa paasiartorneqassagunik assorsuaq qujanassooq. Siorngali mateqqanerata nalaani maani soorlu avannaatungitsinni una kangerluartoq saarullippassuaqartarami sikueraangami. Taava upernaamuna saarullikuluarsuarnik saarulleqassuuvoq. Massakkut ammassagami. Siorna mateqqagami. Qularnanngilaq maannakkut iluatsitsiffigineqassooq. Pissutsit piviusut eqqartorneqaqattaarput nunaqarfiit pillugit ataatsimeersuarnermi Kangerlussuarmi. Nunaqarfinnilu inuussutissarsiutini pingaarnersaasarpoq aalisarneq piniarnerlu Qeqertarsuatsiaanissaaq. Tamaanili Nuka A/S-ip tunitsivia aserfallassimaqaaq. Pissutsillu piviusut tunitsiviup pisortaata ima oqaluttuarai. Ja, taamanikkut aalisagaqarallarnerup nalaani manna sanaajanikuugami. Taava Aalisaarakkaluarnerani aserfallatsaaliisoqarnikuunani, taava massakkut pissutsinut naleqqissaqqinneqartariaqaraluarpoq. Tassa aalisaaqarnera immaqa tunngaviulluni akinnatsorujussuarmik inissikkami, illorsuaq angivallaartutut isikkoqalerami taava peqassusianut. Taava taamaalluni immaqa akisoorujussuartut inissilluni tunisassiap annikissusianut, maanna angivallaartutut isikkoqalerami. Aamma taanna tunisasseerfiginik siornatigut qulaani tassa maskiina taakku tamaaniipput. Maannakkut uku atortut ilai tassa atinngillat taama oqaannarikka. Taava assaanneq suna tamarmi ingerlavoq massakkut, tassa nukersorluni, soortrukkeqanngimmat aamma pisuulluni, taava transportbåndmaskiinallu atinnginnamik. Taava ullutsinnut naleqqissarnerissagaanni, immaqa arlaatigut samani tunisasseernissaq taanna aaqqisserneqartariaqaraluarpoq. Naatsunnguanngorlugu aqqut aalisakkat iserneraninngaanniit naammassinissaata tungaanut. Massakkut aqqutaat akisoorujussuugamik taava piffissaq sivisunerusoq tassani atorneqartarpoq. Siornatigut tassa aajukua aamma qerititsiviginikut. Aajuna aappaa. Tassa taanna qerisunik lageri mikiseq. Kisianni nungullaavinnikuugamik nateq soorlu aamma nersippoq. Taanna suliarineqarsimannginnami qanoq aappaa kisianni suliarineqarsimavoq. Taakkua aalisakkanik tunisassianik nakkutilliisut taamaattut takorusunik ajorpaat. Iluarsineqartariaqaraluarpoq aamma tamakkua. Aajuna tunileq, siornatigut kapisilinnuunerusoq immaqa atorneqartarnikuuvoq taamatut nivinngarlugit, kisianni maannakkut saarulliit taamatut tunisassiarisarpaat. Taava pladefryser aajuna. Kisianni ajornartorsiut tassani aamma pinngortarput, ullormut aattorserneqarsinnaannginnami taanna varmekassemik. Sapaatip akunnerata naaneratigut aatsaat aattorsersinnaasarparput, ullut marluk atorlugit aaniarusaartarami. Tassa Nuka-A/S-imi taanna niissiniartarnerput kranilu sissiigaarlugu utaqqiisaasumik fabrikki sananeqarmat. Sananeqarmat utaqqiisaasumik ikkunneqarsimasoq maannakkut suli ataavoq. Niissiniarluni ilaatigut singinninganartarpoq angalasorluusarami. Taassuma aaqqiivigineqarnissaa assut kissaatiginarpoq. Aalisartut nuannaarneq ajorpaat asersaaterujussuugamik taakkua savimanngit. Siornatigut krølekranimik peqarnikuugaluarpoq pikani. Taava iluartorujussuugaluarpoq kisianni atortorparujussuit maanngaanniit aallarusserneqarnikuugami, aalisagaarikkaluarnerat kingornatigut. Tassa massakkut immaqa takusinnaassavarsi aapinga aalasorujussuuvoq, tassa inuunermi navianaateqarpoq taanna. Unilaaraangami savippiluttuinnaq sissiiga una aamma ilanngullugu nuua ilaatigut. Ilai Nuummut, taava ilai ingerlateqqinneqartarpoq taakanngaanniit. Nå, sikuliaasaattarnermik. Taava aasami kangerlunut aalisartunut pitsaavallaarneq, naammagivallaarneq ajoramikku. Aajasarnermik. Tassa massakkut saattuupput. Aamma aasaru taamaaginnassapput. Ja, tassa taamaappoq. Tamanna qanoq sivisutigisumik ilisimavisiuk? Tassa sikuliorfeqalermat nalunngilarput taanna taamaattoq.